Praise the Lord. Nisoenggipa sakantikon pilsatai ia video-na Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Indakemina anga da·alde dingtangmancha iako video-ko anga tariatenga. Da·ororo manderangni mingsinggipani gimin, chong·motan mitam manderang mo, indake Isolni presence-ni gimin, Gisik Rongtalgipa re·bao ga·akani gitilani gimin bang·batan ma·sija. Aro mitamrangde ong·e nikja, mitamrangde jea iako, aro mitamrangde agana korini gisik napesa ga·akenga, gitilenga ine minamo. Da·ode anga na·simangna iarangara maidake ong·bebea, uako Sastroniko anga na·simangna mesokatna, Sastroni odhai podrangko na·simang an·tangtangan nisona gita man·gen, indakemina anga na·simangna Sastroniko anga proof ka·e mesokatgen, ga·akani gitilaniara Isolni presence-ni giminba ga·akna gita man·a, gitilna gita man·a, ine mina anga na·simangna mesokatna ne. Na·simangna anga sida mesokatgen, Mati odhai 17-niko mesokatchengna ne. Mati odhai 17 pod 6-ko anga poraiatna ne. Iano nigrike ong·a. Iako knaon sninggiparang tuchkupaha aro namen kenbeaha. Iano an·ching nikna gita man·a, Jisu aro uni sninggiparang da·ode mekana, maibako a·bri dotsaona Pitor, Jakob, Johanko rimemina Jisuara a·bri dotsaona doekangaha. Doekangora da·ode merakana uano Jisu mikkang dingtang ong·aha aro uano Mose aro Elijaba re·baaha. Aro uno Isolni presence bilake re·baaha. Jinsilo bilake re·baon da·ode mekana sninggiparangara an·ching nikna gita man·gen. Uamangara ga·akaha ine an·ching nikna gita man·a ian skanggipa. Da·ode iano anga na·simangna mesokatna gita sikenga. Iara nibo Jisuba uano donga. Aro Simon, Pitor, Jakob uano donga. Ia manderangara nibo na·simang kori napa ong·ja ne. Ia manderangara kori napa ong·ja, Jisu baksaan uamangde dongpaengasa. Uni gimin an·ching iachi indake nikatna gita man·gen, iade korini gisik ong·ja ne. Anga English Bible-nikoba anga na·simangna poraiatna. When the disciples heard this, they fell on their face and were terrified. Ine an·chingna agana. Mo, bisong kenahana, til·tilahana, aro indake mikkangko ga·akahana mo, ga·akemina bisong iano Isolni presence-na ga·akaniko an·ching nikna gita man·a. Da·ode, iachi an·ching nikna gita man·a, iara korini gisik ong·ja ga·akaniara. Isolni presence-ni gimin ga·aka ine mina an·ching iano skie ra·na gita man·gen, ne. Minggipin, na·simangna anga Sastroko mesokattaina, Mark odhai 3-nikoba anga mesokatna ne. Mark odhai 3 pod 11-koba anga poraiatna. Aro marang gnanggipa gisikrang uko nikoa uni mikkango ga·ake game aganachim na·an Isolni Depante. Da·ode ia podrangko ra·emingna manderang agana iade korini gisiksa ine mina. Indiba an·ching iano nikna gita man·bebea. Ianode, ia podode an·ching nikna gita man·a, Mark odhai 3 pod 11-ode marang gnanggipa gisikrangni ga·akaniko iano nikna gita man·a. To, una agre na·simang niode nikna man·kugen. Odhai 9-ba ne, Mark odhai 9-nikoba anga mesokatna. Mark odhai 9 pod 25-oni 26-ona anga poraiatna. Unon jinma gongrake re·baengako nike, Jisu ua marang gnang gisikko indate uko aganaha, na·a ku·gri kal·a gisik, anga nang·ko ge·eta unoni ong·katbo, aro uo naptainabe. Unon chrike aro uko namen saksile, ua unoni ong·kataha, unon ua sia gita ong·pilaha, maikai sia ine bang·en aganaha. An·ching nikna gita man·a, iaba marang gnanggipa gisik. Marang gnanggipa gisikara da·ode mekana, an·ching Mark odhai 3-oba nikaha. Mark odhai 3 pod 11-oba nikaha, aro Mark odhai 9 pod 25, 26-ba nikna gita man·a an·ching. Jensalo Jisu indate ku·gri kal·a gisik ine mina, manengmina unoni ong·katbo ine nora mekana, be·enrangan sakselselahana, haida romromenggenok, maikoba dakenggenok, Ku·chi ka·sipu ka·sipu dake ong·kataha ine an·ching nikna gita man·a. Indiba an·ching iano nikna gita man·a, iara koreni gisiksa, ne. Koreni gisiksan indake ong·a. Una agre na·simang nibo Luk odhai 9-nikoba anga mesokatna. Luk odhai 9 pod 41-oni 42-ona anga poraigen ne. Unon Jisu aganchake inaha, O bebe ra·bregija aro eganggiparangni chasong, anga basakona na·simang baksa donge na·simangko chakchikgen. Nang depanteko ianona rimbabo. Unon uni re·baengmitingo ua kore uko salstape sakselbeachim, indiba Jisu uarang ua marang gnanggipa gisikko indate bi·sako an·sengate uni pagipana on·aha. Da·o an·ching nikna gita man·a, ianoba kore man·gipa mandeko da·ode mekana kore man·gipako salstapa aro saksela, ja·mano ua bi·sa kore jensalo ong·katanga an·senganiko an·ching nikna gita man·a. To ia kattarangko ra·emina manderang agana iade ga·akani gitilanirangde gimikan koreni gisiksa ine. Indiba ka·sa ripengrang, anga agana gita ska, pilakande koreni gisik ong·ja ine anga na·simangna mesokatna. Tide an·ching indigenba nikatna gita man·gen, ne, indigenba an·ching nikatna gita man·gen. Saitande skangode Saitan ong·jachim ine an·ching ma·sia. Saitande Lucifersa. To Luciferko sawa daka, Isol an·tangan daka. Uni ortode Saitanode gital maiba dakna amani bil dongja, power dongja. Mo, Isolsa biko ong·ata, Isolsa daka. Uni ortode Saitanni ka·enga dakenga gimikan, ne, pilakan Saitanni dakenga ka·enga gimikan Isoloniko da·ode mekana copy ka·asa, Isolko dakpaasa ine an·ching nikatna gita man·a. Isolni kam jedake daka, ua gita dake dakpana masa, copy ka·asa, ne, copy ka·pasa ong·aia. Indiba Isol mingde Saitanara amchakja, nikja, bil man·ja ine an·ching nikna gita man·gen Sastroniko, ne. Da·ode, iarangde koreni gisiksa. Koreni gisik man·e saksela, uakode an·ching nikna gita man·a. Aro Jisu jensalo dangtapa uako salchroa, an·sengbebea, uako an·ching nika. Iade koreni gisik. Indiba an·ching nikna gita man·a. Na·simang Mati odhai 17 pod 6-ko nikaha. Uanode koreni gisik ong·ja. Jisuba donga uano, aro uni sninggiparangba donga. Jensalo Isolni presence re·baa, uano uamang ga·akbebea. Una agre da·o na·simang nibo, anga mesokatna, ne. Johan odhai 18-koba anga mesokatna, ne. Johan odhai 18, pod 6-ko anga poraiatna. Johan odhai 18, pod 6. Acha, pod 5-oni anga poraigen. Ua uamangna aganaha, angan ua, aro uko bobilna on·gipa Judasba uamang baksa chadengengachim. Uni gimin angan ua ine uni aganon uamang tangpile a·ao ga·akaha. To nibo, ia manderangko an·ching nikna gita man·a. Ia manderang Jisuko rim·na re·baa. Jisuko rim·na inemingna bisong re·baa. Indiba Jisu jensalo angan ua ine kattako aganaton uamang tangpile ga·akaha. Da·ode an·ching nikatna gita man·a, ia manderangde ramram ordinary manderangsa. Mo, ramram ordinary manderangsa. To ia manderangko chanchinibo maina bisongara ga·akna gita man·a? Maina ga·akna gita nanga? To iachi an·ching skie ra·na gita man·gen, Jisuni bilna, Isolni bilna mande ga·aknaba man·aia ine an·ching iano nikna gita man·a. Tide an·ching una agre gipin bakoniko an·ching nina gita man·gen. Watatarang odhai 9-niko anga mesokatna ne. Watatarang odhai 9, pod 3-oni anga poraina. Aro ua re·ango Damaskusni sepangona soko ua rang·gitik salgini ching·a uko teng·sudulaha. Unon ua a·ao ga·akoa, una indina ku·rangko knaaha, "Saul, Saul, na·a maina angko a·rika?" Iano an·ching nikna gita man·a, Saulara Jisuni sninggiparangko rim·na re·angengachim. Rim·na re·angmitingo an·ching ma·sia, Damaskusni ramao rang·gitik ching·a teng·sudulaha, aro ching·ara mekana teng·sudulani gimin bia a·ao ga·aka Saulara. Da an·ching nikna gita man·a, ia Saulde kore man·engaba ong·ja, dekdekengaba ong·ja, gitilengaba ong·ja, koreni gimin mo. Indiba an·ching nikna gita man·a, Jisu jensalo mikkang pa·on, Jisu jensalo mikkang pa·e sal ching·a gita dake teng·suon, Saulara a·ao ga·akna gita man·a. Uni ortode an·ching nikna gita man·a, iade Jisuni bilni giminsa iamang ga·aka. Kori man·emina ia Saul ga·aka ong·ja mo. Ianode Jisuni bilnasa Saul ianode ga·aka ine uno an·ching nikna gita man·gen. Uandake anga na·simangna mesokatna Parape·a odhai 1-ni gimin ne. Parape·a odhai 1, pod 17-ko anga poraiatna ne. Aro anga uko nikon anga uni ja·ao sigimin gita ga·akaha. Aro ua an·tangni jakrako ango done inaha, Kinabe, angan skanggipa aro bon·kamgipa aro tangenggipa. Amen. Ia Johan, Parape·ko segipa Johan, mai daka an·ching iano, Jisuko bia mai dakana vision-o nika, aro nikemingna jensalo Jisuko nika, nikon da·ode mai dakana, niri mikkang dake nikon da·ode mai dakana, sigimin gita dake ga·akaha. Da·ode nibo iano bia kori man·enga ong·ja. Namgija gisiko man·enga ong·ja. Jisuni mikkangon mai dakana bia ga·akaha. Da·ode manderang mitamrang aganaba donga mo. Maina ga·ake olakkina gita nanga mo? Chadenge maina olakkija, achonge maina olakkija, indakgipa kattarang ong·katnaba donga. Indiba an·ching ia Johanko sing·e nibo. Johan na·ara maini gimin Jisuni mikkango ga·akaha inemina mo? Uni giminsa, angni ma·siani gita, angni bebe ra·ani gitade, iarangko an·ching question ka·na gita nangja. Question ka·oba jedake sastro sea, maidake dake an·ching bebe ra·na gita nanga. Da·ode nibo iano an·ching nikna gita man·a. Namgija gisiko man·enga bia ong·ja, Johan. Kori gisiko man·enga ong·ja mo. Batesa Isolni parape·aniko, Jisuni parape·aniko Johan iano man·enga. Uni giminsa an·ching nikna gita man·a. Iade Isolni bilna, Jisuni bilna Johan iano ga·aka ine an·ching nikna gita man·a ne. Una agre, Parape·a odhai 19-koba na·simang nibo. Parape·a odhai 19 pod 10-oba indake agana. Aro anga uko olakkina ine uni ja·ani mikkango ga·akaha. Aro ua angna aganaha, mikrakbo, da·dak. Anga nang·ni aro Jisuni sakki gnanggipa nang·ni jongadarangoni nokolska ong·gipa. Isolko olakkibo. Maina Jisuni skia katchinike aganani gisik ong·a. Da·ode ianoba Johan ne. Da·ode mai dakana nokolskana. Haida sawa mancha·an, anga chanchia iade Jisu manchade ong·ja. Indiba jensalo ia Isolni nokolko, Isolni nokolskako nika, Johan ianoba an·ching nikna gita man·a. Olakkina inemina bia ga·aka iana ne. Da·ode nibo ianoba Johan kori man·enga ong·ja. Indiba ianoba jensalo Isolni nokol biko Isolni bilo par mikkang pa·a, bia iano ga·aka inemina an·ching nikna gita man·gen sastroniko niode ne. Una agre anga na·simangna mesokatna 2 Serikani odhai 5 pod 13-oni 14-ona anga poraina ne. Iano indake agana, Jehovako mitelani aro de·mitelani ku·rangsanko knatna man·a gita singga sikgiparang aro git ring·giparang saksan gita ong·on, aro singgarang aro kakwarang aro gitni jakkalanirangchi Jehovako mitele, maina uan nama, maina uni ka·sae daka jringjrotna ong·a ine game inchroon indake ong·aha. Ua noko chong·motan Jehovani noko araman gapaha. Maikai kamalrang aramni gimin dangdike on·na chadengna amjaha. Maina Jehovani rasongan Isolni noko gapaha. Amen. An·ching ianoba nikna gita man·gen. Torom noko maikana aram re·baahana. Jensalo Isolko mitelenga, Isolko de·mitelenga, Isolko olakkianiko dakenga, maikana aram re·baahana. An·ching nikna gita man·a, aramde pangnan angni poraie ma·siani gitade Isolni presence re·baa. Jensalo aram re·baa, uano Isolni presence re·baa. Na·simang re·ongkatarangniko niode nikna gita man·gen. Isolara jensalo Moseko grongna re·baa mo, aramo re·baaniko an·ching nikna gita man·a. Uni giminsa ia aramde Isolni dongpaaniko, Isolni presence-ko mesoka ine an·ching nikna gita man·gen. Aro ia aramni gimin ba Isolni presence-ni gimin kamalrangara torom noko chadengnaba amjahana. Uni ortode chadengna amjaha ong·ode maidake dakgen iarang manderangara mo? Anga bebera·a, ia kamalrangba chadengna amjaemina ga·akaha ine an·ching nikna gita man·a. Uni ortode ia ga·akaniara Isolni presence-na iamang ga·akenga. Ia manderang namgija gisiko man·a ong·ja, kori gisiko man·a ong·ja, indiba Isolni presence-na ga·aka ine an·ching ia podoba nikna gita man·gen ne. Una agre anga Ezekiel odhai 1 pod 28-koba anga poraiatna ne. Iano inge agana. Mikkang uani salo aramo sundari nikani gita indake uko dule donggipa ching·ako nikani ong·achim. Ian Jehovani rasongni bimang gita nikani ong·achim. Aro uko nikon anga tuchkopaha. Aro anga aganenggipa saksani ku·rangko knaaha. Dade an·ching iano nikna gita man·gen mo. Ianoba sundariko nikani gita dulemina ching·aniko bia nikana. Aro ching·aniko jensalo Ezekiel nikenga merakana, biaba Ezekielba uko nikon Isolni bilni gimin, Isolni presence-ni gimin ga·akaha ine an·ching nikatna gita man·gen. English-oniko bon·kamgipa bakko anga poraiatenga ne. And when I saw it, I fell on my face, and I heard the voice of one speaking. Jensalo bia nika, nikahora merakana biaba ga·akahana mikkangkon gerakemna, nimna an·ching nikatna gita man·a. To an·ching nikatna gita man·a, ianoba namgija gisikko man·enga ong·ja. Korini gisikko man·enga ong·ja, ka·sarang. Indiba an·ching nikatna gita man·a, Isolni presence-ko nikon Ezekielba ga·akaha, nimna an·ching Sastroniko an·ching tik-tak dake niatode nikna gita man·gen ne. Una agre anga na·simangna Daniel odhai 8 pod 17 aro 18-koba poraiatenga ne. Iano inge agana, unon ua angni chadengram sepangona re·baaha. Aro uni re·baon anga kenaha, aro anga tuchkope ga·akaha. Indiba ua angna aganaha, O mandeni depante, ua nikani bon·kamani salni gimin ong·a ine ma·sibo. Aro uni ang baksa agangrikengmitingo anga a·ao tuchikope namen tusibeaha, indiba ua angko dangtape chakatataha. Ianoba an·ching nikna gita man·a Daniel katchinikgipa. Jensalo Daniel katchinikgipa nikaniko nika, sa·gre re·baahana. Aro jensalo sa·gre re·baa, Danielba Isolni bilni gimin, Isolni presence-ni gimin ga·akaha ine an·ching nikatna gita man·a. Aro ga·akahan ong·jana, namen tusibeahana ine aganamo. Maiba English Bible-ode deep sleep ine agana. Tusia gita dakahana. Iakon manderang chanchia sibokenga ine mina. Mo, sibokenga ine. Sibok ong·ja iade, ne. Sibok ong·ja, indiba mekana deep sleep, Isolni presence-o mekana deep sleep ong·a. Namen tusibeaniko man·a. Uni ortode an·ching ianoba nikna gita man·a, Danielba katchinikgipasa. Korini gisiko man·enga ong·jaia Daniel. Katchinikgipa, aro jensalo Isol bina parapeaniko on·a, jensalo Gabriel sa·gre re·baa biona mekana Isolni presence dongani gimin Danielba iano ga·aka. Aro ga·akehan ong·aija, mamingkoba bia uigija dake deep sleep ong·e donga. Namen tusia gita dake bia tusi iano donga. Bia tusiba ong·ja, indiba Isolni presence-an biko indake dakata ine an·ching nikatna gita man·a. Jadi iako iarangko an·ching mrike jegenmo. Uni gimin ka·sara ripengrang, jeani dongja, anga na·simangna Sastronikon mikot mikot mesokatenga. Una agre anga na·simangna Daniel odhai 10 pod 7-ni poraiangna ne. Actually, na·simang pod 1-oni poraiode nikna gita man·gen. Odhai 10-oni, ianoba Daniel antigittamna iano okimo chake Isolo bi·engachim. Okimo chake Isolo bi·mitingora mekna Tigris chibimani rikamo bia dongengachim. Rikamo donganio dongara dade mekna uanoni mande gita daka saksa ong·katbaaha ine an·ching nikna gita man·a. Aro bini ku·rangara mande dake ong·achimna. Pod 7-oni anga poraiangainjok ne. Aro anga Daniel saksan ua nikaniko nikaha. Maina ang baksa donggipa manderang ua nikaniko nikjaha. Dade an·ching nikna gita man·a, Daniel aro uni ripengrangba donga. Indiba ia nikaniko nikgipara dade mekana, vision ine agana. Uni ortode, an·ching iano nikna gita man·a, bisong baditaba sak manderang donga, aro Daniel saksa mangmang ia vision-ko nika. Gipinrangde nikpaja. Maini gimin nikpaja, Isol uarangnade nikna gita on·ja. Indiba Daniel saksanna nikna gita man·a. Uni giminsa iako manderang uijaemana ma·sisreta, saoba vision nikgiparangko nikomangba, o tolasa, dakmikasa, o diaboloni kore ine chanchiamo manderang. Indiba mekanai, Isol pilak mandenade visionko nikna gita on·ja ine an·ching iano nikna gita man·a. Specially Daniel mangmangnasan Isol visionko nikna ianode on·enga. Apsanan bisong dongachim, indiba gipin manderangde nikja, Daniel katchinikgipa mangmangsan iano nikaha. Aro an·ching poraiangna, indiba uamang til·tilbee an·tangtangko donona katangaha. Ian an·ching nikna gita man·a, jensalo ia ong·a obostako Daniel nikame akana, bisongba nikade nikja, indiba be·eno bisongba uihamaibade ong·ahane. Maini gimin? Til·tilahana. Kena napahana bisong. Be·enrang dakpile til·tilenggirokmo. Dadi nibo, til·tilarangni giminba an·ching nikna gita man·a. Manderang agana, o, koreni gisik gnangsa, namgija gisik gnangsa, manderangko til·tilatenga. Iara indakode ianora koreni gisik re·baamo. Ong·ja ka·sa ripengrang. Pod 8-ko poraiangenga. Uni gimin anga saksan dongsipa ong·e ia nikaniko, dal·begipa nikaniko nikaha, nikaniko ingipakode vision ine agana. Aro anga bilko ra·rikna amjaha. Aro angni bilakara ango ong·sipilaha, anga mamung bilko ra·rikjaha. Indiba anga uni kattarangni ku·rangko knaaha, aro anga uni kattarangni ku·rangko knaon, anga bamchikgipe mikkangko a·achi done tusibeaha, ine an·ching nikna gita man·gen ianoba ne. Aro anga na·simangna bon·kamgipa bakko poraiatna, pod 9-ni, Daniel odhai 10 pod 9-ni bon·kamgipa pod bakko anga poraiatenga. I fell on my face in deep sleep with my face to the ground. A·chin dake mangna namen tusibeagrake biaba ga·akgimina tusibeagre deep sleep ong·aha ine an·ching nikatna gita man·gen Daniel ianoba ne. Ianoba uni ortode, jensalo Isolni presence re·baa, Isolni bil re·baa, Isolni sa·gre re·baa, Danielna dikdike ong·aha. Pod 10-ko poraiangenga. Aro nibo jak ge·sa angko dangtape ja·skurang aro jakparango til·tilon angko pangchakataha. Dadi meakna Danielba til·tilani ong·katahana, ja·skurang, jakrang iano til·tilani ong·ana. To nibo iano an·ching nikna gita man·a. Ia til·tilanirangara namgijaoni ong·ja. Ia til·tilanirangara dadi meakna Isolni presence-ni giminsa Daniel iano til·tilenga ine an·ching nikna gita man·a. Aro angna aganaha, O Daniel, na·a ka·sabegimin, angni nang·na agana kattarangko gisik nangbo, aro sronge chadengbo, maina da·o angko nang·ona watataha, aro ua ia kattako angna aganahaoa, anga til·tile chadengaha. Dadi nibo, ianoba an·ching nikna gita man·gen. Daniel til·tila ianoba, be·enrangni gita nike til·tila. Uni gimin ka·sa ripengrang, iarang koreni gisik ong·jamo. Indiba Isolni presence, Isolni sa·gre iano re·baa. Uni giminsa Daniel tusibeagita dake, tusiagita dake daka. Jensalo mande ga·aka an·ching practical-ba nikna gita man·gen. Mitamrangde deep sleep ong·a, namen tusibeagita dake daka iano an·ching nikna gita man·a ne. Una agre na·simang nibo, Niam Gitchamonikoba anga na·simangna mesokatna ne. Chananikoba ne. Chananikoba an·ching nikatna gita man·a. Chanani. Chanani odhai 24. Chanani odhai 24 pod 4-koba anga poraiatna ne. Chanani odhai 24 pod 4 mani rike seakna. Isolni kattarangko knagipa, bilaksranggipa, nikaniko nikgipa agana, ga·ake aro an·tangni mikronrangko watako man·e. Ian meakana Balam katchinikgipa. Aro Balam mairike katchinike aganengana bia nibo. Isolni kattarangko knagipa aro bilaksranggipani nikaniko nikgipa, vision-ko nikgipa. Vision-ko nikgipa aro meakana mikron bini spiritual eyes open ong·ana. Balamni je an·ching physical eyes-chi, da·si an·ching nikna gita man·a, Danielni ripengrangde physical eyes-chide nikna gita man·ja. Indiba Daniel an·tangde spiritual eyes-chi nikna gita man·a. Uni ortode maiakana, an·chingni physical eyes donga, spiritual eyes donga. Ian an·ching nikatna gita man·a, Balaam saksa katchinikgipa ong·e, maiakana nikaniko nikengana, vision nikengana biaba. Aro bini spiritual eyes-ara open ong·ana, aro maidake biara ua somoi ong·ana, ga·akana biaba. Toniba ianoba kori gisik man·enga ong·ja Balaam, ne? Isolni bilni gimin, Isolni presence-ni gimin, Balaam ianoba ga·aka ine an·ching nikna gita man·a, ne? Aro una agre pod 16-koba anga poraiatna, ne? Pod 16-ko indake agana. Isolni kattarangko knagipa aro chubatgipa, uianiko uigipa, bilaksranggipa nikaniko nikgipa, ga·ake aro an·tangni mikronrangko watako man·e, prophesy ka·engon, katchinike aganengon, Balaam katchinikgipa ga·akeba biari katchinike aganengana. To maidake agangen iarangkora? Aha, ga·akgija na·a katchinike agannaba man·aia ba chadenge ba ine an·chingrang question ka·genma mo. Indake ong·ja ka·sara ripengrang. Jedake Bible-o sea, ong·na man·a indakeba ga·akeba prophesy-ba ka·na gita man·a. Ne, praise the Lord, Isolni rasong ong·china ia pilakan ne. Una agre an·ching nikna gita man·gen, anga da·ode na·simangna Niam Gitaloniko aro mesokataina ne. Niam Gitaloniko nibo. Niam Gitaloniko mesokatgen. Watatarang odhai 10-ko ne. Watatarang odhai 10-ko mesokatgen. Watatarang odhai 10 pod 10-o ne. Watatarang odhai 10 pod 10-o. Ia chibari jikatna. Hallelujah. Praise the Lord. Watatarang odhai 10 pod 10-o indake agana. Aro ua okkribeaha aro cha·na sikaha. Indiba uamangni sachi somitingo ua mikjumango ong·aha. Sawa iara? Pitor. Pitor saksa watata ong·a. Pitor saksa apostle ong·a. Bera maiakana iano okkriahana. Okkrimingna da·ode bini cha·na sikmitingo maiakana bide mikjumango ong·ahana ne. Mikjumango ong·ahana. English Bible-ode indiba na·simang nikna gita man·gen. Ia mikjumango ong·aha ingipako he fell into a trance ine agana. Trance ine agana ne. Uni ortode an·ching nikna gita man·a. An·ching Garo ku·sikode ia trance ingipako name dake aganna gita man·ja. Trance ingipara maiakana, na·simangna aganna, trance ingipade mikjumang dake ong·angen, haida ga·aknaba man·a iano ne, trance ingipade, uako na·simang Google-niko nibo, trance-ni meaning-ko nibo, Google-niko nibo, trance-de maiakana ga·akaming apsana ia. Uako ga·akako slain ine agana mo, slain ine agana, uni ortode an·ching nikna gita man·a, Pitor ianoba korini gisikko man·ja ka·sara ripengrang. Indiba maiakana, jensalo bia okkriaha, okkriara maiakana trance-ona re·angahana, ga·akahana bia, slain ong·ahana, aro maiakana nikaniko nikahana bia. Trance vision-ko bia nika ne. Uni giminsa anga iarangni giminde trance vision-rangni giminde anga mesokatjaenga. Indiba ga·akani giminsa, gitalani giminsa anga aganatenga ne. Uni ortode an·ching iano nikna gita man·a, jensalo bia trance vision-o ong·anga, uni ortode jensalo bia slain ong·a, ga·aka, maiakana nikaniko nikaha. Salgioni da·ode maiakana, anga salgi owako bia nika. Aro ua salgiko owako aro dol·a chador gita ki·tikbrio kae aona onata ra·chakaniko ong·onbaako nika Pitor iano. Uni giminsa ka·sara ripengrang anga aganna gita sika. Ga·akani gitalanide maiakana Isolni presence-naba ga·akna gita man·aia, gitalna gita man·aia ne. Una agre, Watatarang odhai 22 pod 17-koba anga mesokatenga na·simangna. Odhai 22 pod 17. Aro indake ong·aha, anga Jerusalemona pil·baoa, aro torom noko angni bioa anga mikjumango ong·aha, aro angna indake aganako nikaha. Ianoba an·ching nikna gita man·a, mikjumango ong·aniko. Ianoba an·ching nikna gita man·a, trance-o re·anganiko ne. Da·sio an·ching trance ingipani gimin niaha, sawa trance ong·a unora, Watata odhai 10-ode, Pitor. Pitorna agreba da·o watata odhai 20-ko niode merakana, ian Paul an·tangsa, Paul an·tangsa da·ode merakana trance vision-ona re·anga. An·tangni ga·akani gimin, gitilani gimin bia explain ka·enga. Iano an·ching nikna gita man·gen, Garo-ode mikjimang ong·a ine sea, indiba English Bible-ode trance ine seako na·simang nikna gita man·gen. Trance-ni meaning-ko Google-oniko niode na·simang nikna gita man·gen. Slain-ni definition-ko, trance-ni definition-ko nibo, uniode na·simang slain ine seako nikna gita man·gen. Uni ortode trance ming slain-ni meaning-de, ortode apsanaia. Uni giminsa ka·sarang angni iako miksonge na·simangna agananide, janapanide maiko miksongatenga angara, mekana, Isolni presence-nade ga·akna gitaba man·aia. Haida basakoba da·ode mekana, basakobade pamongrang ba Isolni anointed manderangni jak dondapnaba donga, jak dondape bi·mitingo ga·aknaba donga. Ba basakobade pamongrangba jak dondapjawa, mo, chel·aoniba pamongrangni dakatainaba donga, mo, unon da·ode mekana Isolni bilna ga·akaia. Ba pamongrangni dakjaoba, pamongrang jakkon dakjaoba mekana, Isolni presence re·baode, na·a saksan mangba Isolko olakkimitingo ga·akna gita man·aia. Uni giminsa ka·sarang angni na·simangko uiatnade mol·molna sikanide mekana, ia ga·aka gitilanirangko mamung dakeba na·simang ma·siseatnabe, na·simang da·on mikot mikot Bible-oniko anga na·simangna mesokataha, iarangde merakana, Isolni bilna, Isolni rasongna, Isolni presence-na ga·aknaba man·aia. Uni giminsa ga·akani gimin, an·ching darangkoba jaksiotna gita nangja, maini gimin ga·akna gita nanga, ga·akgijaba olakkina gita man·aia ine. Bang·a Bible-ni bakrangko anga na·simangna poraiatna gita man·a. Na·simang Ezekiel mangko question ka·genma? Daniel mangko question ka·genma? Parapeksigipa Johan mangko question ka·genma? Pitorko question ka·genma? Paulko question ka·genma? Mo, question ka·ani dongja ka·sara ripengrang. Uamang asol Isolni anointed manderangan Isolni presence-ode ga·akaia. Uni giminsa ka·sara ripengrang ga·aka, gitila, gangranga dakgiparangni gimin an·ching ma·siseatna gita nangja. Haida basakoba mitam manderang ma·siseatnaba donga. Indiba ia kattarangchi ma·siseatgiparangnaba anga aganna gita sika. Na·aba bebe ra·bo ia ga·aka gitilanirangde mekana Isoloni gita ong·na gita man·aia ne. Isoloni ong·na gita man·aia. Indakemna sakantikon mitelbejok, nisogipa sakantikon Isol na·simangna parapichina aro patianiko on·china. Mitela sakantikon. Shalom.